Nepet ring rahina Anggarakasih Julungwangi, rahina dibi, kamargiang karya pujawala alit ring Pura Ulun Danu Beratan, Kecamatan Baturiti, Tabanan. Karya sane kadulurin antuk upacara pecaruan puniki, karemba pangempon pura pamekas Gebog Satakan, nganutin dresta sane wenten irika. Panguger pura utawi klian ageng Pura Penataran Ulun Danu Beratan Putu Sumarta maosang, Gebog Satakan pinaka krama pangempon Pura Ulun Danu Beratan sane mawit saking makudang-kudang desa wiadin pamaksan sane wenten ring wewidangan pura. Gebog Satakan kepah dados pat, minakadinipun Gebog Pesatak Candi Kuning, Gebog Pesatak Bangah, Gebog Pesatak Antapan, miwah Gebog Pesatak Baturiti. Gebog Pesatak puniki wantah parinama nganutin saking dresta sane wenten irika. Upakara termasuk sami nika saluirin lawa, itu diemong oleh gebog. Nggih, gebog nika adalah satu kesatuan pamaksan. Contoh ring Natar Agung. Nika dilaksanakan oleh gebog Bangah, nggih. Nah, Bangah nika terdiri dari tiga desa. Bangah itu sendiri, Pacung lan Gunung Kawi. Nah, lalu di Teleng Segara itu dilaksanakan oleh gebog Antapan. Terus di Dalem Purwa dilaksanakan oleh gebog Baturiti. Nah, terus ring Beji rauh ring jaba sisi dilaksanakan oleh gebog Candi Kuning. Parindikan sane pateh taler kabaosang Manajer Manajemen DTW Ulun Danu Beratan, I Wayan Mustika. Ring pamargin pujawali alit puniki, samian desa pamaksan desa adat Nyaringin ngremba saha nyanggra pujawali ring Pura Ulun Danu Beratan, Bali. Kawentenan pura puniki sane taler pinaka genah wisata, wantah tunggil kawentenannyane yadiastun pangelolaanipun matiosan. Malarapan antuk pujawali puniki, taler kaaptiang prasida nincapang karumaketan pasemetonan Gebog Pesatak. Keberadaan DTW dengan pura ini sebenarnya satu kesatuan lah kita, cuma beda sistem. Kalau sistem manajemen di pengelolaan itu murni, artinya ngelola pariwisatanya, sedangkan puranya khusus untuk pelaksanaan upacara-upacara, baik pekelem, upacara piodal, kemudian nyanggra-nyanggra dari beberapa desa pakraman yang ada di Bali untuk melaksanakan upacara nyengkara gunung, kemudian majar-ajar. Cuma sistemnya di sana aja. Sedangkan administrasi mulai tahun-tahun yang sudah berjalan kami tetap memantau untuk kebaikan semua, termasuk di pura dan di manajemen. Karena harapan kami khususnya di manajemen, satu sudah pasti untuk menarik daya tarik khususnya tamu-tamu yang asing ingin ke Ulun Danu secara tidak langsung bisa melihat upasasa upacara di sini. Kemudian yang kedua, kita ingin tunjukkan kerja sama kita dengan Gebog Pesatak bahwa sesuatunya berjalan sama-sama. Pamargin pujawali alit puniki kadulurin antuk upacara pecaruan madya. Sasampun puput pamargin pecaruan ring soang-soang lawa, kalanturang antuk mendak tirta pasucian. Upacara pujawali alit kapucukin pamangku gebog ring soang-soang pura sane wenten ring wewidangan Pura Ulun Danu Beratan. Pera Widya miwah Saputra, Bali.